Industrial Commissioner duty. Acha, now our youth. Sari kaham jotono. Tini Tipra Motha, TWF, tei YTF ni je organize khaijak o press meet, o press meet o phai manjak phaikha chini Tipra Motha ni party president, chini borom gwnang sir BK Rangkhal, tai chini TTAADC ni honorable chairman, chini sir Jagadish Debbarma, chini TTAADC ni honorable deputy CEM, chini sir Animesh Debbarma, chini party TWF ni president, chini borom gwnangjwk Bai Swapna Debbarma, tai chini Tipra Motha ni spokesperson borom gwnang chini dara Anthony Debbarma, tai chini TWF ni leaders rok bo tongo oro. Chwng tini o press meet khaimani main reason hwnkhe je miya kaisa Election Commission ni hoite kaisa circulation eba kaisa notification nokhormani je village committee election je postpone eba postpone wngwi tongmani, omono twi borok khaiya hwnwi tabuk khaimiya hwnwi je nokhormani, omono twi no press meet. Chwng sio omoni swkang Tripura ni High Court November ni first week ni bisingo o village committee election no pairi khidi hwnwi je borok saklaimani, omono maniya khaiwi tini Election Commission taisa borok omono postpone khai. Chini o village committee election Tiprasa area o, TTAADC area o chwng sio tabuk bai 588 days, 1 year, 7 months, 9 days kai tongkha. Tabuk suru kunu representative kwrwi. Chini TTAADC government only tabuk o jaga chwng development committee simi chongwi rwjak kha. Omoni bisingtwi bo chwng bibhinno samung khai tongo chini village committee ni chairman rok, but kaisa elected ni khainani bagwi election khaiya kho borok state government. Kintu chwng sio non ADC area o khe joto panchayat level, joto district level, joto election pairi khibai kha borok. Kintu chini TTAADC tabuk chwng sio fund sokpainani, development khainani hwnkhe elected bodies nango. O elected body kwrwi khe kunu development ni fund sokpaiya. Chini o ADC area chini development hai kheno stop wngwi tongo, neglected wngwi tongo chini borok rok. Kunu fund maya wng tongo samung khainani representative rok. Omono against no chwng phainai 19 o joto block o chini Tipra Motha, YTF, TWF ni wngwi joto block o kotor khai chwng protest rally khainai 19 November o, October o, 19 October o chwng kotor khai chwng joto jaga protest rally khainai. O protest rally o ang koinai joto Tipra, YTF, TWF ni block committees, tai district committee, tai jara senior leaders rok jotono participate khaithung o protest rally o. Tini o press meet ang o thaisa thainwi no kok sanai, hambai.